E minister di Labor ta para riba su ponencia inicial cu e no ta mira motibo valido pa retira e mas cu 350 trahador di Westin, awor cu cadena Rio a bira operador nobo. E hotel ta preparando pa un periodo largo di renovacion, pero den esaki minister Paul Croes no ta sinti cu e trahadornan lo mester resulta riba e lista di desempleo. E ta bolbe haci un apelacion general pa respeta e derecho di trahadornan di Westin. Diaranson Parlamento a yama reunion publico di urgencia pa trata e situacion di Westin. Esaki ta e status awe segun minister di Labor. Un doño di trabou na unda cu a pidi 382 trahador pa acepta un pakete social, manera cu esaki a presenta, tabatin un poco discrepancia den e pakete social inicial cu a entrega y lo continua cu e siguiente pakete na diferente trahadornan, locual nos mester menciona cu e proceso aki, di un forma continuo, di un forma hopi estrecho, cu e sindicato TIM, nos a keda monitor henter e situacion aki, pa asina garantisa e trahadornan riba nan derecho. E minister ta boga pa un proceso caminda e derecho di trahador di Westin ta keda central. Nos ta consciente di cu tin un inversion importante pa nos pais. Nos ta consciente cu e renovacion di Westin ta algo necesario. Nos ta consciente tambe cu tin interes particular, den caso aki di cierto comerciante, di cierto inversionista, pero no, un biaha mas nos ta reitera cu e posicion di gobierno den henter e proceso aki ta uno di transparencia, uno di derecho di trahador, cu ta respeta, y uno di informa e trahador tambe corectamente riba nan derecho. Inversionista ta na altura di e mensahe aki di gobierno. Nos tin un mercado local pa protege. Na momento aki nos tin 8%, e calculo ta di 8% di desempleo di persona cu ta buscando, cu kier un trabou aki na Aruba, y nos no ta willing pa bay aporta na esaki, naturalmente, hayando un gran cantidad extra di persona riba e mercado di desempleo. Nos a keda informa nos comunidad, nos a keda informa e trahadornan cu e pakete cu ta ofreci, si ta suficientemente atractivo, si ta suficientemente e pakete ta amplio cu por evalua esaki, y ta keda na bo libertad pa evalua esaki, si bo ta acepta si of no. Ta trata di un pakete voluntario y ta parce cu esaki a bira un pakete mas atractivo cu prome, den un situacion cu na dado momento tabata hasta confuso. Da tin cierto expresion como mester bisa cu ta contradeci otro. Un cierto momento ta papia di no, nos no kier kita tur persona, nos kier proceso bay bon, y otro momento ta papia di si, nos kier kita tur persona, nos kier pa tur hende laga hotel pa despues nos continua. Den un proceso unda cu ta papiando di 382 tata y mama di famia cu ta depende di entrada aki y pa motibo di un renovacion bo ta bay amplia e servicio aki rato cu mas trahador, na momento aki nos no mira motibo valido, segun nos hurista y segun nos posicion, pa eventualmente kita un cantidad di trahador. Giovanni Müller, Noticia di Anochi. Minister di Labor ta pidi mediador pa vigila e situacion di cerca pa garantisa e derecho di trahador.